Tuni thupatna ci-a khangnote in ah hun nong piak man un ah ka lungdam peuhmah hi. Khangnote kuamah khempeuh tungah lungdam peuhmah ing. I nuntakna sungah a bulpi pen i thupatna hi cih zong hong phawksak masa ing. I patna hoih leh a tawpna zong hoih hi. Tua hi pai man in ah i nuntakna sungah i thupatna mahmah a masa in a hoih dingin ah thupi masa hi. Khangno lai i hih manin ah, khangno lai i hih manin ah i thu i pat tak ciangin ah, i thu i pat tak ciangin thu hoih thupha vive tawh a kipat dingin ah hanciam ni. Na nu na pate in ah na inn sungah, mate, na thu a hong vaihawm ciangin lungdamna thu vive ahih nadingin ah na hanciam in. Tua zong ngen nuam masa ing. Tua ciangin ah khangno lai i hih manin ah i hunte zong gelsiam ding. Sunday school khawng zong i kah tak ciangin ah, bang a le zingsang nai 8 bangah i thawh le Sunday school i kah ni zingsang bang pen nai 7 bangah tho dingin inn teng khawng tansia hi khawng bawl semsem ding, hih mengmeng dingin ah pai ding, i Sunday school zong lap. Tua ciangah i inn ah zong, i nasep teng zong man, tua ciangah i ciah ciangah i nute i pate zong i inn teng siangsak siat khin i ciangah na na lungdam mahmah i ciang i kikhop kik ding ciang zong a bangmah buaina om lo in ah kilap den tawntung e maw. Tua hi ciangah hihte zong mate, hunte zong i ngelsiam theih semsem ding, tuate zong thupi sa ing. Tua ciangin ah hi, ka khangno ci ni, khua khawng a ka om a khangno makai khawng ka sep lai a maw, siate khat i tintan hong piakna sunga ka ciapteh mahmah. Khangno khat pen, hi pilna lam khawng ahi zong maw, pilna lam khawng bang lam khawngah mihoih khat i suak nop a le ci. Mihoih khat i suak nop leh i patna pen hoih ding, Lai Pasian thu mah tawh pan ding, Lai Siangtho simna khawng tawh pan ding, Lai Siangtho lot ngahna khawng bang khawng tawh tuate tawh pan toto le hang. Tua hi leh i nuntakna sungah bang panin hong kimu hiam cih leh, ko bang dinmun a mate, nute pate dinmun nong tun tak uh ciangin ah tua a hoih a nasepna na thamante uh kimu thei hi cih zong hong ngen nuam ing. Tua ciangin ah hanciamna zong i nuntakna sungah thupi sem hi. Koi danin a hanciam ding i hiam cih leh na khat, lunggulhna khat, deihna khat i hih ciangin ah i hanciamna taktakin ah i mang tunsak zaw hi. Nitakin ah pilna bang tawh an a ne nuam khangno khat i hi a leh, nitak a mite in ah lai pen nai 12 dong, nitak 12 dong a sim a leh, en nitak nai 1 dong bang sim sawm ding. I lawmte a tua zaw a ihmut ma ei ihmu ngei lo ding. Zingsang i lawm in ah nai 7 a thawh a leh ei nai 6 bang a tho ding. Amau a pai khit a ei i utna na tung ding. Amau a tun ciangah i sep nop teng na sem ding cih dan a mite sangah i masak zawk nading ta hanciam ding hi ci-in ah tuate zong tawh hong ngen hi. Tua ciangin ah khangno makai, hih dan a no dan a khangno makai khawng i sep laitakin ah makai i hih ciangah haksatna zong tampi tak om maw. I lungkhamna zong tampi tak om, mite mawhsakna zong tampi tak om hi. Tua a i hih ciangin ah hih dan a makai i hihna sungah thu, Pasian thu nungtate i sim a i ngen zong ciangin ah, kibang lo hi maw. Kibang lo. Pawlkhatte in ah, i thumanna tawh kisem kha, pawlkhatte in ah, bang a leh i panmun neihna tawh kisem kha, pawlkhatte pawlpi mi i hihna zong tawh kihi kha hi. Tua i mah bangin tuni khangno lai-a Pasian na i sepna, i worship makaihnate hi ta leh Pasian a ding na i sepnate zong bang ciang hong kimu thei ding, bang ciangin na thaman uh tuni in ah maw, na thaman uh pen hong kipia nai lo ding a, ko bang a nupi papi dinmun nong tun uh ciangin ah na zite, na tate, na pasalte uh maw, tuate i tungtawn panin ah, na bangkua sung nuntakna sung uh panin ah na thaman uh pen Pasian in hong pia ding hi. Tuate maw, tuni a na sepsep uh, na kahkahna uh, na haksatna uh, hun man lopi pian na paina uh pen tua ciangin ah Pasian in hong musak ding hi ci-in ah tua zong hong ngen nuam ing. Tua ciangin ah khangno i hih mah bangin ah i thupatna pan a kipan a tawp nadingin ah i nu i pate zong i biaksiam kul hi. Thupha zong i thalawh siam kul hi. Koi bangin thupha ngah ding, koi bangin hih ding cih zong bang a leh in hoih taka i zon siam kul e maw. hoihtakin ah i nu le i pa zong i biaksiam kul hi. Tuni in ah i nu le i pa a bia siam pen, i nu le i pa tungah a lungdam siam pen maw, lungdam zong a thei pen, a tel pen, tua in ah i om theih tek dingin ah khangno i hih manin thupi hi. Khangno makai khawng i seppih tektek pen kibang lo, kibang lo in ah pawl i bang a leh i lawmte zong pil mahmah, siam mahmah, hoih mahmah ahi hangin ah, hih dan a i dinmunte Pasian in ah i thupha teng hawm tak ciangin ah ang thupha hawm dan zong kibang lo a, i lawmte zong nung hei kik in ah en le hang a hehpih huai mi tampi om maw. Hih dan a worship khawng i a khangno makai khawng kei ngiat i ka seppihpih ka lawmte ngiat bang pen bang a leh tua bang dinmun a om ciangah khat veivei ka nung hei a ka et ciangin ah, aw, kei tawh a kibang mah tua dan a sem ko, amau zong tua a sem a tua bang a hi a ka cih ciangin ah khat bang a hi i a taktak mete Pasian i upna taktak khat pen kisam hi ding hi ka cih nopna zong om maw. Tua ciangin ah hih i khangno lai sungah Pasian na i sep zong ciangin ah i cihtak ding zong kisam. Tua ciangin ah tuni hiah khangno mete zi nei ding, pasal nei ding zong tampi tak om hi ciangin ah tuate zong ah themcik maw, themcik hong hanthawn nuam lai ing ei. Tua in ah bang ngen nuam ka hiam cih leh i khangno lai in sikan zong i neih ding thupi maw. Nungak tangval lai in sikan zong i neih ding thupi. Mite khawng in hong upmawh pen maw, hong upmawh pen nang le Pasian na kizopna na siangtho ngiat ding maw. Tua thupi hi. Mi in ah hoih le hang a laisai tua nu tua ci mete, tua pa tua ci cih dan a mite in ah i siat theih nading vive tampi tak hong zong hi. Ahi zongin ah Pasian le nang na kizopna na siangtho sitset a le pasal na neih a zi na neih ciang na tate khawng cidam a hong piang ding. Tua pen hi ka tentan kahna sunga siang pia mete tentan hong pia sia i ang ngen ngiat za ah 80% pen maw, tua panin a kimukhia thei hi ci. I nuntakna, i khuasak ding zia pen i khangno lai a maw, i ngamtatna, i thupatna panin ang kisai ngiat hi ci. Tua hi mah bangin ah tua banga nuntak hoih a hun nuam i zat nop le i khangno lai hun a maw, hoih taka i om ding zong thupi hi. Tu-in ah nungakte tangvalte zong mete khawng kikawi pah cih khawng a, mi khawng kawi pah cih khawng i muh khempeuh tua ci cih dan khawng kithem ziauziau lo ding. Tua dan a nungak khat na them a, na thasiatsak a cih dan khawng, tua dan khawng ahih leh zong maw, tua khatin i mai khak thei hi cih tua khawng pen na hi peuhmah e maw. Tua ciangah mete Pasian in ah hih mite zong a ko hi lo hi-in ah, hih tate khawng cidam lo cidam en le hang mete, koi dan a leh khat veivei i ci a zek khawng om e maw. Tuate khawng i ngaihsut ciangin ah, aw, tuate siate khawng in ah thu a ngen ciangah tua dan a khangno lai hun uh a mete, tua dan Pasian tawh a kizopna na na siangtho lo, na na citak lo ahih manin ah a tate zong cidam mu lo hi ci. Tua hi mah bangin i hun hoih, i khantoh nop a, i thupatna pan i thukhupna dong a hoih i nuntak nop a leh i khangno lai hun a sikan nei ding, i nu le i pa zong biasiam ding, i nu le i pa zong thu mang ding. Na thu na la, na inn sungah na nu na pa in hong vaihawm ciangin ah lungdamna thu le thu hoih thupha vive tawh hong vaihawm nadingin ah na hanciam in ci-in ah thupatna in hong ngen ning in ah, ka Lai Siangtho sim pen a nunung Lai Siangtho ka khangno lai-a ka lot ngah masak tu dongah ka mangngilh theih loh maw. Lai Siangtho hi-in ah sau pen in maw, i vekin hong simpih vo. Philippi a lian 3 a neu 12 pan 21. I muh leh sim ni mah lah. Ahi zongin ka utna tung khin ing, cingtak khin ta ing a ci ka hi kei hi. Khrist Jesu in kei a dingin a hong sepsak hamphatnate kimtakin ka ngah theih nadingin a hanciam lai ka hi hi. Sanggamte aw, tua hamphatna a ngah khinin ka kingaihsun kei hi. Tua ahih manin a beisa thute mangngilh bawlin mainawtin ka hanciam a, Khrih Jesu nasepna tawh vantung nuntakna ah Pasian hong sapna ahi hamphatna ka ngah theih nadingin a kunglam zuanin tangtakin ka tai hi. Kha thu ah a khangham eite in hih bang lungsim puaciat ni. Hih bang lungsim a nei lo i om khak leh zong Pasian in a kiteltakin hong kilangsak ding hi. Bang hang hiam cih itna ciangciang panin mainawt ciat ni. Sanggamte aw, keima ngamtat bangin hong ngamta ni lo un. Note etteh dingin a hoihin kote hong gamta ka hih manun, kote ngamtat bangin a gamtate na etteh un. Singlamteh tungah Khrih a sihna thu tawh a kilehngatin a nungta mi tampi tak a omna thu a beisa hunah tamveipi ka hong ngen khin a, tu-in zong khitui tawh ka hong ngen phalak kik hi. Amau pumpi deihnate Pasian zahin ngaihsun uh a, a maizum nading uh thute ah kisial zawsop in, leitung nate bek ngaihsut in nei uh ahih manin, helkhuk sung a tung ding uh ahi hi. Ahi zongin eite i hih leh vantung gam mite i hi a, vantung panin a hong pai ding Topa Jesu Khrist eite Honpa lawptakin a gakte i hi hi. Amah in na khempeuh ama khutnuai-ah koihna in a zat vangliatna mah tawh a ngina lo i leitung pumpi pen ama a mah bangin a minthang pumpi tawh hong khelsak ding hi. Lai Siangtho hong simsak mi khempeuh Pasian in thupha hong pia hen. Ka lungdam mahmah hi, ka khangno makai ka sep hun laitakin maw, hih Lai Siangtho pen nakpi takin ah ka tha ngah a, 12 pan Lai Siangtho zong a sau ka lot ngah penpen in tu dong mangngilh vel lo maw. Siapa in ah Kalay Valley ngam sungah aman Lai Siangtho sau lot ngah penpen aman a khatna ngah a cih ciangah, bang a le, kei bang hih ciang bek ken lot ngah zo e maw. Tua a sau penpen hih ciang ka lot ngah. Ahi hang hih Lai Siangtho bu khat pen Piancil pan Mangmuhna dong khatvei bek sim zo e maw, ken tua khatvei bek zo in ah, aw, Lai Siangtho a patna panin ah a tawpna dong ka sim ciangin ah bang pan Pasian hong hopih pan hiam cih leh, hih Jeremiah kiangah, Jeremiah aw, bang mu na hiam a ci ciang, ngak a kici almond sing hiang khat ka mu hi ci. Hi hi, na man hi. Ka thungente a tangtun nadingin na kei zong ka ngak hi a ci. Tua Lai Siangtho pan Pasian in ah a kammalte pan ah ka nuntakna sungah hong hopihna a thak a mu pan e maw. Tua i nuntakna sungah na lunggulh khat, na deih khat khangno lai na hih mah bangin ah, na lunggulh khat, na deih khat na tangtun nop leh hih Lai Siangtho maw, sim tektek lehang Piancil pan Mangmuhna na tun dong a na deihna khat teitei pen Pasian in hong tangtung ding hi, hopihna ngah ding hi teh ci zong hong hanthawn nuam ing. Tua ciangin ah hih bang a leh kham theih nguih theih khawng maw i zat ciang a, bang a leh kidek zo mahmah lo, khaini tuibuk zate, zute kidek zo mahmah lo. Ahi hang ni khat ni ciang a Pasian in hong dek ngawl maw, ngawl zo, ngawl zo in ah khua phawk in ah i lungdam mahmah. Tua i lungdam mahmah ni pen en khua a phawk hi panin ah, tua ma a tep lo, a muam lote in ah amau a utna ngam na na tung khin ta maw. Ei tua i zu ngawlte, i za ngawlte i phawk ni in ah i hun pha tampi tak a na bei khin ta. Tua ni ei khua a phawk pan ah i lawmte tai tampi tak na na tung ta maw. Tua i mah bangin hi thei leh tua a khanglai bangmah ahi nai lo, ahi nai lote in ah tep le muam a kipan bangmah zang lo in ah, hun hoih nuam a zing khawng ciang a ko bang a nupi papi na hi uh ciang a, bang a leh ngim tawl a tau a mete, thumthum a i om nop kei a le maw, Pasian maipha zong a, Pasian sungah nungta ngiat a, hih a Lai Siangtho kammalte tawh nungta, miten bangbang hong cici ta leh Pasian le nang kikal ah na thuman nak leh, hia, a hai milmil khat zi na neih hang mete, a hai milmil khat pasal na neih hang, na nuntakna khawng uh hong khang toto ding. Mipil khat, mihau khat na ten, tangval hau khat na tenpih le nang tawh na ten khawng ciang na bang a le hong kiasuk mang thei e maw, tua in nang mizawng khat suak thei. Tunin Pasian na nei a maw, Pasian taktak na nei a, Pasian tawh na kizopna na man taktak le a zawng mahmah khat tawh na ten hangin, nang tawh na ten ciangin kitawh suah toto dingin a sangpi ah tungto dingin na nuntakna uh a nuam a innkuan sungah nungta ding. I tate zong a ci a sa khawng hoih ding maw, a ci dam ding, a khuakte zong hoih ding. Tua dana Pasian tawh kizopna, lungsim siangtho ah a nungtate pen maw, tua bangin ahi hi cin ka khangno tentan kah lai-a ka siate khat in hih thu tentan hong pian zakha ka hih mah bangin ah, tua hih mah bangin ah no zong kitenna na neih uh zong ciangin mate siangtho taka maw na kiten ding uh. Tua dana na hanciam un, tua dana a siangtho kitennate zong na neih uh a leh Pasian in ah thupha hong pia ding a, ni khat ni ciang no, bang a le innkuan nuam a hoih suak ngiat ding hi maw. Tua hi ciangin ah hiah i siapate i sianute zong amau a khangno lai Pasian a dinga na kipia, Pasian Lai Siangtho tampipi na sim, Pasian a ding a hun uh tampipi na pia masa, a thupatna pen tua banga na zat mana, tunin amau nupa i nuntakna a bahua uh a khupna maw, a patna pan a thukhupna pen tuni-a en i muh dan ahih mah bangin ah Pasian thuzuite Khristiante i nuntakna pen tua panin ah hong kipan ding a, tuni-a Pasian a dinga na hihna na thaman uh, ko banga nupi papi dinmun hong tun uh ciangin Pasian in ah na innkuan sungah na pasal na ta le, na sep na bawl le na maban khempeuh ah a ngah hong musak ding hi, ci-in tua thupatna tua teng hong ngen ning, ka lungdam.